se ang school se waisa phano ma thaya kho. Hwnkhe ba ang bo dukhu nango. Ang dolo khe pori tongbai hwnkhe ba. Ang tai o swngcharo kwthang da ma tongno ma tongya. Ang bo dukhu nango. Ani masung bwswk dukhu nangjak tongkhaina ani bagwi. Bukhuk Sonda simiya rang puisa kwrwi, nini bo kwrwi, ani bo kwrwi. Chwng Tiprasa dopha masa masani rang puisa kwrwi. Hai phano khajani takhuk tei bukhuk song, ang norokni seleng Torun Debbarma, ang norokno kha bai khuk bai khe koijao. Last treatment phaini chwng pal khai bini bagwi chwng contribution khlai laiyani. Chwng mungsa phano muchung phano khlai manya, eba chini khorang muchung phano mungsa phano khlai manya. Kotor norokni kha, norokni chubachu, norokni khairokmung se. Aboni bagwi phaidi, chwng chuba laiyano, chwng yaprino swkangwi rwlaiyano bukhuk Jesmin ni bagwi. Chini langma rwnai Subrai Jisu samani sao, ang phaimani bororok mwthangjak thung hwnwi phaimani hwnwi sao. Tabuk norok jodi Kaitorno biswas khai khai, rang puisa omo kotor kok ya. Chwng sara Christian rok suri tongo nini bagwi, Kaitor maya mungsa kwrwi, Kaitor nono khairoknai, chwng nini bagwi suri tongo. Tamo di, Kaitor cancer se hamrwi toni. Nini o kidney bo hamnani kuno bepar ya. Kaitor maya mungsa kwrwi. Bible o sao, ang phaimani bororok mwthangjak thung hwnwi se, hwnwi sao. Bororokni bagwi se Kaitor phaio, Subrai Jisu. Ani nini bagwi bo bini sakno ma rwkha, bini thwino ma sarsakha. Chwng abo hamnani bagwi, chwng mwthangjakna bagwi, phola mwthangjakna bagwi, chwngno susto sobol khaina bagwino bo a samung kotor khailangkha. Amo bagwi chwng joto Kaitorno poito khainairok suri tongo, nwng hamnai chwng biswas khaio. Iko nasigdi sa. Parani nokha yaphang chaksai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, naising tongo jora le tabukbo. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising, naising, halini rokno tei bwswk naising sinai, tei bwswk naising sinai. Thwi bai o hani kothoma swinai. Hambai chwng, bishes khe chwng chini khorangno belai khe hambai. Tamni hwnkhe chwng WhatsApp o nukha, Jasmine hwnwi kaisa pori tongnai sikli hamya, kidney hamya. Abo khna khe chwng belai kha khamkha. Thangnai Sunday sao chini kaisa ok bukcha sunia panda tongmani. Chwng Christian Employees Fellowship, Kok Baptist Association, Khowai ni. Chwng aro bini bagwi suri laikha. Hwnkhe chwng aro kuthum laiwi suri mani dino chwng kisa borokno kobok kha. Hwnkhe aro chwng yaphar laikha. Abo yaphar laiwi chwng thangnai hwnwi chwng jora naitung klokmani jorao tini chwng o jora mankha. Ang takhuk Ranjit o khorangni je reporter ang bo bai kok salaikha. Abo hai khe tini phungo chwng Agartala chwng tongbaio. Chini oroni mondoli hwnkhe Hallelujah Baptist Church. Haiphano chwng a Christian Employees Fellowship wngwino chwng oro tabuk bono chubana hwnwi bini bagwi chwng surinao hwnwi phailaikha ta. Chwng abo miyano khwnao alemni bo belai nangwi tongo chubachu hwnwi. Hwnkhe chwng aro bo chwng chubanai Hallelujah Baptist Church ni wngwi chwng aro bo thangwi chubanai. Chwng sahornai, chwng wngkhe phano chwng sahornai, chwng bwswk jotoi bono chubai man. Abo hai khe chwng jekhano chwng khwnao chwng yak phologwi tongo chini Hallelujah Baptist Church hoite. Abo hai khe chwng aro bo thangnai, ali elemni aro bo chwng thangnai hinwi chwng kok chaulaijak. Tamo khe chwng sahornai khorangno chwng sahornai, chwng bo dino thangnani. Chwng chini je level e tongnai rok thani chwng saino tongo. Hwnkhe Tripura ni juda juda jaga ni borok no khwnajak, hwnkhe chwng khwnao thumlai bo tongo hwnwi. Abo hai khe chwng kha khlaio bini je nangmani jora tei bo rang mannai. Tamo hwnkhe chwng kha khlaio Kaitor chwngno taknai, Kaitor se khairoknai, rang puisa to abo o swngcharni. Kaitorni khairokma se nango, chwng bini bagwi chwng uansukma kotor hwnkhe chwng suri tongo. Chwng suri tongmani abo se kok kotor. Asa khaio Kaitor bono khairoknai, Kaitor khairok khe bo hamwi phainai. A treatment o bo Kaitorni khairokma nango, doctor kaham, bono nainai rok kaham nangna nango, hospital kaham o sogwina nango. Hospital thangwi bo onek borok rok hamwi phaiya bo chwng nugo. Tamo khe Kaitorni khairokma tongkhe bo aro thangwi hamwi phainai. Yapharlaimani eba chwng tamo borok khe yapharlainani nang eba yapharkha khe chini bwkhao bomo hai khe koksa khakchangma man obo hai nini bwkhao tor tong. Chwng borok tangwi yapharna nang. Chwngno chini Bible o chwngno phwrwngo norok omo hai chubajakna nangnai borok rok, bishes khe randijwkma tei buma bupha kwrwi, abo hai borok rokno norok chubadi. Hwnkhe se norok Kaitorni borok wngmani proman wngnai hwnwi chwngno Bible phwrwngo. Hwnkhe tei Bible chwngno sao norok sakno hamjakma twi buino hamjakdi. Hwnkhe hamjakmani wngkha abo yapharmani kaisa abo hamjakmani mari. Chwng bo bai siniya chini jatiya gosti buya. Hai phano chwngno Bible phwrwngo norok borok bai borok hamjaklaidi. Hwnkhe borok chini takhuk bukhuk hisabe chwng borokno hamjago, chwngno Kaitor phwrwngma hai. Abono chwng a message rwna muchungo borokno, chwng jokhon borokno hamjago aphuru khai chini bisingo teibo khakchangma tongthokma sokphainai. Abo hai khe hamjakma bai Bible o sao bebakno chwng kholobwi mano hwnwi sao. Ingreji bai sakha khe love multitude, the sins, love cover the multitude of sin hwnwi sao. Hamjakma tongkhai bebakno abo khopjago hwnwi sata. Abo bai chini dophao tabuk jotoni bisi nangmani khe hamjaklaimani. A hamjakmani tongkha hwnkhe chwng onek joy khlai mannai. Chwng to belai khe hambai puila swkang chini, bishes kore Christian Employees Fellowship Kokba tei chini Hallelujah Baptist Motha ni wngwi belai khe hambai yapharo. Tamo khe chwng khwnakha kwbangma chwng newspaper ni bisingtwi tei WhatsApp ni bisingtwi bo chwng khwnakha je Jasmine ni o sak chaya wng tongmani, Hwnkhe aboni bagwi chwng lai thanai salogo bo chwng suri laikha. Jotoni sai kotor hwnkha hwnkhe, chini jotoni sai o jaga kotor chubachu hwnkhe surimani. A surimani no Subrai Jisu Khristoni bisingtwi jotoni sai kotor sajakmani je bini a hamna bagwi tini je oro lepsa lepnwi je kwbangma side twi je phai tongmani abo ekmatro Jisu Khristoni a borok thani o kok samani, a hamjakmani aboni bisingtwi. Hwnkhe chwngbo omo haino chini je Christian Employees Fellowship ni bisingtwi uansukha, chwng bahai khe bono chubachu khlai mannai hinwi, hwnkhe lai thanai salogo chwng uansugwi abo hai khe thalainai, hwnkhe chwng tini oro phai mankha bono chubachu khlainani bagwi. Omo wngkha Jisu Khristoni a je khairokma, norok ani o swngcharo norok ani bwsa wngma bai, norokbo swngcharni borokno abo hai kheno khairok di. Norokni a chubachu abo ang ani norokni bisingtwi khlainai hin sama bai, chwng tini o jaga o Kaitorni bwsa wngma bai, omo wngkha swngcharo belai kheno chwng oro rang puisa kwbang rwnani a kok ya, tamo khe jotoni sai kotor hwnkhe chwng tini bo bai malainani, Kaitorni thani bono yapharwi surinani abono jotoni sai kotor, hwnkhe aboni bagwi chwng tini oro phai sokphaibai. Chwng jebebe khnakha, abo haino chwng nukha, bo thikno bini sak abo hai kheno chaya wng tongkha. Hwnkhe chwng saimano, bo sak chaya wng tongkha, phiyaba Subrai Jisu Khristoni khairokma bini thani tongo. Subrai Jisu Khristoni a khairokma already o nukhungo samung chengwi tongkha. Abo chwng kaham khe saimano. Tamo khe bo jebebe bini sak hamya wng tongmani, phola twi teibo bini hamya wngjak. Hwnkhe am bagwi a phola bai sak bai kaham wngnani abono chini purpose tongnai. Tini chwng o lep slepni yapharna thangtani o message chwng joto chini takhuk bukhuk chini bororokno chwng abono chwng a message kwcharna thanai je omo hai khe chwng kwbangma chini takhuk bukhuk sudu Jasmine simiya, chwng je je phachingtwi je je omo hai khe takhuk bukhuk kwlaijak borokno chwng jotono omo hai khe khairokthai chubachu khlaithai, tamo khe chwng sudu bini physically kaham wng thangtun chwng abo naiya, Jisu Khristoni thani bini spiritually bini je phola mwthangjaknani sudu bini simiya, o patni amchaio bini bisingtwi miracle samung khlaijaknai, abo chwng saimano, hwnkhe am bagwino chwng uansuknai je omo hai khe kwbangma borokrokbo khlaijak tongna bagwi. Chwng abono, jephru phano chwng omo hai jorao hwnkha khe, chwng chini kwbangma side twi kwbangma abo hai borokrok tong tongo, hwnkhe a borokrokni bisingtwino je borokrok omo hai khe khnanai borokrokno borok encourage khlaithai, bwkha belai bacha rithai je chwng omo hai kheno chini borokrok ba chwng o swngcharo je borok jotono Jisu Khristoni swnamjak borok, kajei chwng je mansak jora twi chwng omo hai khe hamyarokno hamnani bagwi, chubachu khlainani bagwi chwng thangthai. A kokle chwng kwrwng kwrwng amchaini bororok chwng je saimannai ba khnakha bororok, je khnaya bororok ba je bwkha bwchaya bororokno chwng jotono abo hai khe kha bacha rinani chini jotono belai kheno samung kotor. Hwnkhe abo hai khe oro belai kheno kok kotor, kok kaisa sathai hwnkhe Jasmine ni hoitoba wngkhe be, recently bini abo kwbangma potro potrika kakha, bangkukha. Phiyaba chwng kwbangma emon bororok tongo, abo hai khe newspaper o sokpaiya, abo hai khe kwbangma haya klaijak tongo. Hwnkhe abo hai khe chwng judi gana gini ni bororok judi saimankha hwnkhe, chwng Jasmine no jibebe chubachu khlailaima hai, a je je takhuk bukhuk chwngni omo hai khe newspaper o kaya phano, chwng je mansak jora twi jani jani chwng sahor laiya hwnwi chwng abo hai khe chubachu khlai khe belai kheno chini borokni bo kaham wngnai. Chwng mane already se decision naharbaikha Agarnagar. Chini kok ya, ang sama thama kai pura Tripura hani borok kok sao. Sudu only mane Hallelujah Baptist kok ni ya. Mane kwrwng kwrwng chini Tripura hao je omo hai kwlai tongkha haya, othocho newspaper rogo borok nabo kaya. Kintu abo hai borokno chubachu khlainani bagwi chini dophani borok belai kheno bwskango phaitai a kok se. Je je nangkukmani a jaga chwng chubanai hwnwi chwng motharok chwng already decision naharpai, chwng ja mantwi ja. Hwnkhe chwng miya o Alem Nagar ni mung, Alem ni bagwi chwng khnakha, chwng Hallelujah motha miya achuklaikha, chwng Alem rokno chubanai, chini capacity wngkha twi chwng bono chubanai hwnwi chwng uansuklai paikha. Hwnkhe abo hai kwbangma je khnaya phano chwng aborok khai chwng prayer item o chwng narwgo. Chwng maso ekbar fasting prayer tongo, tei chwng family prayer bo tongo, tei girjao chwng prarthana khlaio, surilaio. A jaga sara Tripura ni hamya kwlai tongnairok, atwi kwbangma bipodo kwlai tongnairok bagwi chwng surilaio. Hwnkhe jodi chwng mo hai o Jasmine hai chwng jodi mankha hwnkhe chwng directly aro thangwi bono chubanai hwnwi chwng uansuklai paijak. Abo hai khe. Mane norok sudu Jasmine simi je chini Tiprasa ni bisingo kwbangma hai khe hamya o biyalo kwlai tongnai norok, amorok chubana bagwi norok tiyar tongo. Hwnkhe sudu tiyar simi ya, chwng chini bisingtwi, chini chwng je builomo abo hai khe bwskango abo phainani bagwi chwng abo hai borokno chwng abo borokno bo kobok tongo. Bwkha tongo, bwkha yak chukya, ba yak chugwi bo yapharnai ya bo tongo. Aroni bising kaisa no chwng Chwng kaisano message chini thani rina muchungo. Sakno hamjaktwi buino bo hamjaknani. Chwngno Bible o Jisu Khristo a kok sao, norok sakno hamjaktwi buino bo hamjakdi. Jephuru chini thani hamjakma phaiyani, automatically chwng aphuru buino ri mannai ta. Hamjakma kwrwi bai khe ri mannai. Ang abono kobokna muchungo, chini dopha kwbangma twiwi dal bidal twi bipodo kwlai tonglaio. Chwng a bipodo kwlai tongnai, biyalo kwlai tongnai, bwtwi hai ruk suk kotor manjak tongnai rokno chwng borokno chubana bagwi chwng personally wngthun, motha twi wngthun, NGO twi wngthun ba kwbangma tabuk tongo. Aboni bisingtwi chwng borokno chubana hwnwi chwng bong bai tak suri tongo. Borok rok aguk khai tongo. Chini khai surima se kaisa phan, surimani bisingtwi mo samung tangjak thun. Buphuru.